Taki sama na a man, sama na den man noso, sama na den uman, sama wei pangi noso, kamisa, de dansa, faya, ala sei sei, faya, faya miti faya, faya longi faya, faya. So, wi hori en dape. Many thanks, Lantje, many thanks, Baderman. Den sama, mi abi e kon live, ma mi taki no, mi no mus verwaarloos den sma, want yu abi wan lo echte fans san ede e weri. Yu abi wan lo echte fans san e luku Viral Baas na bigi scherm. Te den e luku na koppel, den e koppel go na a tv, dan den e sidon fa La Familia, dan den e luku Viral Baas, yu e ferstan tok. Dus na mi e bigin e denki taki boi, san mi e weri den sma ede, boi. Ala fasi ke mi go, yu e so, yu e wani a rust tok, soms yu abi a rust fanowdu. Yu e ferstan tok. Een voor mi a kon, ma tok mi e teki en taanga siki taki yu kan spoel mi skin even. Mi weri wan trui nanga wan pet even, dan mi kon na den sma yere. Dus soms den sma san e kon reageer, ya no abi san fu du, ya e taki lolo taki, omdat yu e bron e si en zaak, hè. E si en zaak. Omdat wi abi sani fu du. Wi abi omen tenti sani, nanga bun moiti mi e kon live. Nanga bun moiti, omdat bepaalde sma, a sani tron wan programma. Yu feni den schatjes fu yu na TikTok, dus yu e lusu unu na FB. Nee, integendeel, mi e kon na Facebook fosi mi go na TikTok, want luku, dadelijk te mi moto dya, dan mi o go na TikTok. Ma mi no man lusu unu. Omdat den sma srefi, te mi nanga den sma miti persoonlijk, den e kon pet mi, èn den taigi mi taki boi, Viral Baas, un lobi a programma, un lobi a, ei. Dus eigenlijk a fasi fa te mi miti den sma, fa den e kon compliment mi, e complimenteer mi tok. Dan eigenlijk dan na kijkers ya mi si. Ma waarschijnlijk mi abi kijkers san e luku nownow. Mi abi wan groep san e wakti te a live badan fosi den e go luku. Mi abi wan groep san na tamara. Mi abi wan groep san na tra wiki fosi den e luku en. Yu e ferstan? Wan na a heri kondre. Ala pe yu daai, Sniper, un lobi a sani fi yu. Sniper, mi abi e si taki a wan peesi yu abi. Paneltje, yepi mi post a page, a Facebook page tapu TikTok, meki den sma si taki den mus abonneer tu tok. Want die mensen kijken naar die kleine, kleine stukjes video's. Maar ze weten niet, niet ieder weet dat ik een page heb. A no ala sma sabi taki mi abi wan page pe a tori e gi a bigi. Yu e ferstan, na te den pikin pikin sani koti fosi dan den e ferstan. Dan un yepi mi deel a page, meki a page go pikin moro viral, meki den trawan e kon geniet leki fa un e geniet tok. Un e begrijp tok, un wan no kan e boro e geniet tok. Un e ferstan a sani tok. Wan sama taki mi e taki a tuu, a so a de, omdat a san mi e si nanga mi ain, na dati mi e taki, mi no e go taki san no e klop, of mi no e fersen sani. Mi no lobi en. Baya, mensen, un comment yere, bij deze wil ik niet praten, omdat mi no wani go val sma aan zomaar. Maar alsjeblieft, mi e begi un, comment ini a wan disi, meki mi leisi wantu comment even. Fa un feni a Sumisik Ower sani? Fa un feni a Sumisik Ower sani? Fa un feni en, un feni en bun? Trouwens, kan un meki so, un meki a tokori sma de ini e luku nownow de, dus a no ala sma focus a sani dati. Ma yu abi sma di de dya san focus. Fa un feni en, zijn jullie eens ermee? Un de eens nanga a sowtu Sumisik sani di de, a kondee fu un ya, a bunkopu tumisi man. We, kon un e opo, dan un opo wan orga enke fa mi de ya. Dan kon mi e opo wan orga, dan di mi e opo a orga, dan mi e du san mi wani. No wan man á de fu kon keur luku efu a e klop, efu a ná e klop. Fa un fende a be bun? Wan man namo poli en. Oké. Banaltje taki un no de eens, winsi na mi neef orga. Ala sani paati eerlijk. Oké. Den Saramaka artist no feni niks. No, informatie fu yu no e klop. Wan Mario, Mario Fotfire na wan Saramaka. A soso balata sani, no wan 5 kilo den poti a ini seefi, ya. Mi á fende en bun, plus yu e si taki a sani na wan Music Hour, na sama di den wani den e fende. A bun ye, ma a hati mi taki Resket anga Young Deki. Meter noiti e kon voor. A no eerlijk. Meter ben kon wan leisi voor toch. A toli fu baaka du fu Wilutu, wi á fusutan neks moo, nei. A toli fu Wilutu o go doo, ma mi ben lati, mi doo lati. Marsha du so wan topper, a no kon. A toli fu a baaka e go doo, a o go doo, ma mi ben lati. Sani taanga fu du. Iemand zeg ik kijk mee. Den mus du a sani pikinso moo professional, den mus meke enkel fu a tuutuu toch. A ini a tuutuu, a fasi fa den e du a sani, a ná negatief mi e taki, ma enkel na ala sama di a wan artist di e singi mu kon voor tapu a systeem eerst. Dan fosi a stem e stem sama o kon voor a ini a finale. Fu teki a doo wan bepaalde, bika artist fu den basisartist, begrijp? Dati a doo wan aantal na ape. Te a doo wan aantal na ape, dan den meke a gemeenschap sms bepaal, yu begrijp toch? Mi e yere den e taki saide MC Vira. MC Vira á fende no, bika mi denki a MC Vira na MC van het jaar, hè. A á fende no. A sani di ala wi e luku taki a MC Vira na MC van het jaar. A á fende no. Den producer, a producer fu na producer den e kai, den á fende neks tu no. Ai, san u de? Da san na a sowtu sani ya? Ai, a fesi verplicht fu kisi wan reggae hour, a fende hour, u piki mi, bika mi á be go, mi á sabi, mi á si neks. Ai, a fesi fende wan sani. U piki mi efu a fende. Omdat mi e nemen aan taki Aita Fest, sensi ten di a be koti a CD Amagidian, a koti du wan taawan nen baka, ma te anga now anga a seefi Amagidian na ape ai bos dancehall ete, na wan toli. Rowei, Rowei fende sani, Rowei kon voor, fa u yee fu Rowei? Fa u yee fu Rowei? A informeer mi, informeer ye, mi á poi taki sani. A record di Rowei booko, da ai lontu, a á fende neks no. A kon voor no. Karma á fende no, a nái klop. A poku fu Kenny B anga Karma di naki 5 mili ya. A poku di á kon voor tu no. 5 mili, da u go luku gi mi ala den poku di koti a ini a yali, sowtu wan doo 5 mili. U de ernstig yere. Den sani san u e taigi mi a nái klop. Fa fu Young Boss, Young Boss fende? No wan poku no doro, i si fa u de ya. Dei nái puu di mi á wani si, baby. Fa u de ya. Na 5 mili. Kande mi ain nái si bun. Wan sama e aksi efu a wenti fu mi gwe fika mi. Eya, u mi e teki kaba a kon fika a ondoo bedi baa, efu i si anda seni en kon gi mi. Taigi en taki mi mu wooko, december den sama wani wasi fu den fende a baa yali bun. Mi srefi o opo wan orga fu mi. Dan ala den sma di e taki sani a TikTok, den TikToker nanga den Facebook, dan useefi o orga u sani, dan useefi o de anga u owru. Bika useefi populair tu fu u fende sani tu. Useefi mu kon voor. Te a sani e holi, te ai holi, a mu holi taki na ala den populair sma, den no mu e du a sani leki fa den wani, dan a kaba. Efu MC e kisi, producer mu kisi. Ofu anga den top TikToker, ala den sani de na sani di i mu teli tu. U á kaba fu sani. U á kaba fu du a sani, u á lon teke nen fu a sani. Te wan taa sama o opo wan tyai wani du en, dan u o taki ai concurreer u. Ma u nái du en bun. Beste TikToker be kan teke wan sani tu, a be kan kon voor tu tok. Winsi te anga Difo. Beste TikToker di e taki moo switi switi sani. Beste TikToker di e taki a tuu. Facebook seefi. Leson te i de a ini a live, fa u du Erika. Erika, useefi o opo organisasi. Dan u o seeka a se fu Facebook anga a se fu TikTok, bika useefi a sama. Mi trouwens, mi e singi, dus mi na be artist kaba. Ma puu a pisi de poti a wan se. Fu a ten di mi e kon taki a Facebook e daai lontu, a omen yali kaba, da dyasi fu den du wan sani gi u tu no. Bika u populair, omen fu den man di e taki a TikTok ya seefi populair moo bepaalde fu den artist ya. Den nái kon na a media, den artist den nái kon na a media enke den sama di e taki sani seefi e kon a status ala dei fu Gadu ya. Winsi mi abi o fende fu di mi e taki, ma mi be kan fende man, bril van het jaar. Man met beste bril van het jaar. Mi be sa fende wan pikin kado fu mi na ape. Mi be fende wan pikin like. Da te u si gaan geweldig bril a Facebook, da u e kon e tag mi. Ma u no meki mi no kon voor seefi. Anga den gaan digital bril fu mi. Da te mi seefi o bai mi owru, te mi seefi o organiseer mi sani, da u o fende taki eya, mi seefi orga. Te mi o meke den neef fu mi orga wan sani gi mi, da u o fende taki na den brada fu en orga. Ma u nái orga gi u taawan. U e lafu. A so u nái waardeer den sama di u e abi kaba. U ái waardeer a te den breken door gwe a taa kondee fosi, da a no fosi u e wani lon a den baka. A no u e wani lon seeka sani gi den. Fa a sani de kan, a poku fu Karma anga Kenny B, di na 5 mili. A omen ten kaba u abi hit daai lontu ya, no wan fu den á doo a 5 mili de ete. No wan fu u ya koti poku doo 5 mili ya ete. A 3 mili anga afu u fika. Ne a poku di doo be na no time, a doo afu yali kaba. Ne a de a 5 mili, ne san pasa, pe a prijs fu a poku de de. Bika u mofu na u á be e kisi mili a Saanan, a taa dei a u kon e kisi mili. Ne di u e kisi mili, ne a poku di kisi 5 mili, ne u e misgun a poku. U e law a wengi u mma famii buku. A den sani de u e du. U e du san u wani. A fu u e du u misgun sani, e holi useefi voor de gek. Trouwens, u ái fende moni kaba, kon u e kisi wan pikin aandacht taki ne en fende a sani de, ne en fende a sani de, a kaba. A de efu a moni u be e kisi, da a be o hati mi. No wan pikin sani de nái toon a ini wan envelop gi useefi. Da kon u fika den, u á kii useefi, u fika den anga den rommel. Anga den paati bee sani fu den, anga den vieze ploeg. Politiek nái kaba a ini a kondee ya, u denki u de eens anga den rommel. Den bepaalde man, u no mu go du mee moro anga den rommel fu den man, solanga den no e du den sani nauwkeurig, meki den no poti u ini. Meki den wawan du den sani ini den pikin kliki ya. Dan sama wan man di mi ofu yu wani pee enke te yu si mi, a o gi mi odi, mi ofu yu na o taki anga mi, e si en zaak. Fa den meisje e taki a sani, ik heb lak aan ze. Ik heb lak aan ze. Suma o feni taki a man e taki wan lo lawlaw sani, ai, a man disi, dan e si en zaak. Te yu o du en bun, yu o wani big up, efu yu á du en bun, yu ná e kisi no wan rommel big up. Now wi e go einde a yari. A yari san e opo kon dya. Yu no mu de anga konkru konkru sani. Efu wan sma e taki wan sani, na a sani e klop, yu mu taigi en gelijk taki a sani san yu e taki dya na rubbish, na rommel. Mi no de eens. Da useefi, da wi e go poti useefi a ini strei, da baka dati da wi e mandi. A useefi e poti u. Te den seni den lawlaw sani, u taigi en taki mi no e du mee, u puru mi ini un systeem. Mi no wani du mee, want mi no e kisi moni fu a sani dati, taki u e go poti mi ini wan strei anga den trawan, klaar. We, a na wan dei a kon, we, den e seti den taawan anga den taawan gewoon. Gewoon uit niets yu e seti taawan anga taawan. A wan sowtu sete sete sani. Enke yu e sete taawan, efu yu á luku bun, taawan e kisi toobi anga taawan a ini systeem. Taawan e oli taawan na ati a ini systeem. Na moni wi e fende fu a sani. Da wi e bigin e sete fraude. Mi no de eens. Omdat saide meki mi no de eens. Rowei no kon voor. Aitafes no kon voor. Carter Karma no kon voor. Fa? Sama na a beste umanpikin fu Kaseko? Un taigi mi, a kon voor? A no kon voor kande. Fa Rowei no kan kon voor? Rowei booko record. Rowei komoto a ini ben, go a ini wan taa ben, faya non-stop. Kmoto dape, frei go a Europa, drai kon go tapu a bankstel, kmoto tapu a bankstel, frei go a Holland baka, plei dape, drai go ini Effe Anders, wipi sani bosi Europa nanga Effe Anders. Yu si omen motion binnen no time. Dan fa a man no kon voor fu kon ini aanmerking fu wan systeem, fa? A somen rij di Meter Z rij foto ganda daai lontu ya. Dan fa a kan taki wan neks Meter Z no kon voor? Fa? Banel, mi de bobo, yu sa yu e suku trobi, Banel. Ai, san yu taki Booster seefi. Mi no leisi a sani san yu taki, dadelijk yu yere taki na. No kon poti mi anga Booster ini taki taki sani yere. Want Booster na mi orga. Da a se fu christelijk poku. Sama kon voor na a se fu christelijk poku? Sama wini? Ala fasi kon u libi a tori yere, u o go na wan tra onderwerp. Ma tussendoor mi e taki mi e si wan sma e suku aandacht dape. A sama di á sabi, a nyan kaka te, nyan ai sabi te wan sama tifi a kaka, tyai u sende kon kaka tifi Sniper. Baya, yu wisiwasi baa. Yu ná a fa. Yu ná a neks fu du. Da fa yu kon a ini a live, puur yu e soi taki yu ná a neks fu du, yu kon a ini a live, da yu o kon sikiifi kosi, pe yu e si taki omen sma de dyaso nownow, den e gi tori anga Viral Baas, den e folok Viral Baas. A heri kondre sabi kba taki Viral Baas na krin taki, na krin libi. Da yu o dyompo kon e kaka tifi Sniper. Pe yu yeye de? Pe fi yu skin a yeye fi yu de? Want efu yu abi wan yeye, da a sani san yu e du dape, mi denki taki a yeye, yu skin bo gro. Tak' no, a sani san mi o du dya na wisiwasi nanga belachelijk mi o poti misrefi. Dus bepaalde libisma, wi e si den dyaso, den de a libi, ma den dede kba, den no abi yeye. Èn wan sma san no abi yeye, winsi san yu wani taigi en, winsi san yu wani taki gi en, winsi san yu wani kosi en, neks a no e beteken, want a no abi yeye, a no de neks. A di na ai boo. Ma neks a no e beteken gi a samenleving. Na wan last gewoon leki wan hinder yu e de. Want soms fosi yu go taki wan sani a wan presi, dan yu e si fa den tra sma e go om, dan yusrefi e si taki a sani san wan go taki ya, a no o de fanowdu. Mi enke fa mi de ya, dan mi e dyompo go, dan mi e gwe sikiifi. Den sani san yu e taki, disi dati, dan kande yu de a oso e lafu. Dan mi wani sabi efu a wan man e du a sani ya, dan kande yu uman de a yu se, dan a uman fi yu wisiwasi, dan yusrefi na o si fa a bigin taigi taki mi á lobi wisiwasi man ye. Soms te yu anga a uman de a osu tok, a abi a sani di yu e du, a direct a frow e bromi, direct a e taki, ei, mi no lobi wisiwasi man yere, mi no lobi man sa belachelijk. A yu e go klets ondro a trawan live. Ma efu a uman wisiwasi moo yu, dan ai, kosi en moro. Bika yu soso moo a man di e du a sani de. Efu a wan uman, a man seefi e seni en, bika yu soso moo a uman di e du a sani. Bepaalde sama kaba a mundu. Te den taki kaba a mundu, dati wani taki goontapu seefi a de a nyan mi ete, ne yu de a ini ya, ma goontapu seefi, bijna a goontapu seefi a wani nyan mi. Bika a ná a peesi fu poti yu a ondoo doti. Te yu kaba a mundu, yu e taanga fu dede, omdat goontapu seefi e feele fu holi yu a ondoo doti anda. Mi á sabi saide meke a kunu fi i bee te anga now enseefi e feele fu teke yu. A kunu fi i bee seefi e feele fu teke yu. Ma a de winsi mi begi en fu a ruim yu op seefi, a zomaar a ná o teke a begi de, want enseefi no abi yu fanowdu. So erg. A kon sori mi, mi á wani yu sori. Efu mi baba makti a leti pe i de dape e skrifi a sani dati, mi bo meki smelter lai ini wan batra fringi go a liba, meki i loosi go a se. So, NV Nos, teki yu big up. Tide wi o taki abaa san u wani u taki. U poti wan comment snel, u poti wan sani snel. U poti wan sani snel, u poti wan sani snel, meki mi pluis a fowru snel. Want den sma e volg èn den wani yere abra san wi o taki. A sama taki a pikin di mi meki anga en tante, mi á e go luku a pikin. Yu sabi saide mi á e go luku a pikin di mi meki anga en tante? Omdat un leli den umanpikin a ini yu osu ini taki te den e siibi, te enke den e siibi, den no mu e siibi anga feifi man a ini wan dei. Omdat efu yu e siibi anga feifi man a ini wan dei, dan te a pikin o gebore, yu á o sabi sowtu wan fu den abi, a gese yu o gese. Te a pikin o de anga, te yu o de anga a bee kaba, a gese yu o go e gese. Èn san mi fusutan, ala den sama a ini yu famii, a so den e libi kaba. Nanga verschillende man den e siibi a ini wan dei puur. Wan a doo, dan te bere kon yu no sabi suma yu mus gi en. Dus a daarom hoor, meki mi no e kon luku a pikin san mi meki anga yu tante. Omdat yu tante lai man. So, Erika taki mi mus taki abaa den man di nái waarderi uman di e meke moiti, yu e folok? Man, mi á o koli yu, i si fa a libi de, a libi na wan fini sani. Wan frow san e meke moiti, yu mus teke en fu bigi, omdat a omen frow de ya na puur, èn den ná abi fu fii wan fasi. Bika yu abi frow di e sidon gi a man, ma den sidon di ai sidon gi yu, yu e abi piisii fi en. Yu abi frow di e sidon gi en man, ma te a sidon a osu na constant, wasi a man koosi, wasi a man susu, wasi tyobo sani, boli nyan tapu, kan snijden. Da sowan frow, da ala fasi, yu á poi ligei anga en taki a mu go wooko, yu á poi ligei taki a nái yeepi, a nái ondersteun yu, yu e fusutan. Ma yu abi frow di e sidon puur, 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 puur tapu a man, ma neks a nái du. A ná wasi tyobo sani. A ná wasi koosi. Fa a december ya, a pikin toin swalufu dosu di ai tan a ini, na ape a abi deki ati. Dus nauwelijks u abi, u ná, bijna i kan taki u ná abi voorzaal. Na kamer en keuken. Ma toku na ape yu e teke bijna feifi neki fu kon yeepi i kii osu. Enke a wan fela yu e tan. Kan het? A á kan. A no kan. A ná wan fela yu e tan, a wan pikin toin osu, na keuken nanga kamer yu abi. Ne na feifi neki yu o teke fu kon yeepi i kiin. San den o kiin de? San den o fende kiin? Lesi namo, na dati den e kai matee meke a ini i sikin. Yu e fusutan? Ma a abi frow di e suku moni. Te yu enke man fasi, yu ná abi fu booko yu ede. A libi e go doo gewoon normaal. Na ape ai puu a ini du fi en gi yu. Da sowan frow fiti gafa. Sowan frow fiti waardering. Ma meestal, Ala man e waka. Ala man a wakaman. Yu e fusutan? Ala man e waka. Ala man a wakaman. Maar bepaalde man na door den waka di den e waka anga den sani di den e miti, dan den e dyalusu hebi, omdat den e feele gi den frow. Yu abi man di nái wani frow hosel. Yu abi man di e dyalusu anga en eigi frow fi en. Mi si enke yu don. Efu yu e dyalusu anga yu frow, yu á waarderi en natuurlijk, efu ai suku moni. Yu e fusutan? Efu yu e dyalusu anga yu frow, da yu ná wani a abi moni. Mi bijvoorbeeld, altijd mi taki en. Taki mi á wani mi frow wooko, ma a ná kon wooko. Mi á wani mi frow wooko onder wan baas. Ma efu mi frow na eigen baas, da moo so a de, da a switi gi mi toch. Omdat san na a reden meke mi á wani mi frow wooko onder wan baas? Omdat te mi de a osu, te mi bali mi frow, yu á mu bali mi ye. Ma te yu go wooko, te a man bali, yu á poi taki, bika efu yu taki a o puu yu a wooko. Da bijna ai kon gi enke na a baas, ne en na yu man. Da bijna yu frow e lespeki basi moo yu. A den sowtu sowtu sani de, mi a mi denkwijze mi e gi, a daarom meke mi no wani mi frow wroko onder wan baas. Ma efu a sma e hosel, a sma e du en eigi zaak, brada, yu á poi dyalusu te, da a sma á mag du en eigi zaak. Anders a wani yu á wani kon vooruit. A taanga yu e taanga a libi gi yuseefi. Omdat pe yu be o bai wan sani gi a sma, pe en be o bai a taawan, da now ai kosi taki yu abi fu bai tu dri. Èn da soms yu e dyalusu, yu á wani a sama hosel, ma ná enke na moni yu abi fu gi a sama so. Ala na soso verleng, boi, tan a muye. Boi, tan a muye. Tan a muye. Ma te a sma ben e wroko, dan a ben o du en. Èn yu abi man di e fii wan fasi te en frow bai wan sani gi enseefi. Te a frow meke wan piisii anga enseefi, a bai wan sani, dan a man e du dyalusu. Den sani dya bun. Te a sma bai wan sani gi enseefi, a poolo en poolo anga en, poolo tu taki ei, a mi ben mu bai a sani ya, yon. Natuurlijk, a ini iseefi yu mag bron even taki san. Boi, a nái waka ye, a mi ben mu bai a sani ya gi a sama ye. Ma yu mag taigi a sama taki boi, mi de trots a yu tapu ye. Yu abi man di nái wani gi frow compliment, te a frow bai wan sani, a sani moi. Te a frow soi, dan a bron e bron, yu á wani luku. A frow e feti soi taki pa, luku san mi bai, kon a man no. Ai, wi o taki dadelijk. Yu e bron. Yu á e poolo anga a sama seefi taki a sani moi ye. Den umanpikin soms na pikin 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 lawlaw compliment den e abi fanowdu. Na pikin pikin sani den e abi fanowdu. Ná tumsi gaan bigi sani. Pikin pikin toi toi, te yu anga a frow libi de a osu kaa tok. A ná gaan aandacht a wani moo, na pikin pikin aandacht a abi fanowdu. A moo pikin toi aandacht a frow e abi fanowdu, so yu á tyari boli, dan a e verwacht fu yu taigi en taki ya man, dank je wel hoor, man, a nyan ben switi ye. Soms a frow e wani yu de, dan yu taigi en taki boi, tide mi á o koli ye. Mi lostu Antroa di yu ben boli a wiki di pasa anda ye. Dan boi, mi á o boli Antroa ye, boi, boli en gi mi baa. Fa yu e meke enke a ná o boli en, di a o boli en, ma na aandacht, boi, fika mi anga yu Antroa sani. Boli en gi mi no, mi lostu en. Dan a frow e si taki, eh? Dus fa mi e boli ya, a e switi gi a man. Soms toch, soms, winsi yu abi wagi, yu sabi taki soms a frow o skreki, yu enke man nownow de, ne yu kan e taki frow, kon u go bai beele. Yu mag fu taigi yu frow taki frow, sidon ini a wagi, kon u rei go bai brood. Anga ala fa u abi gaangaan pikin, enseefi o daai dyombo taki, ha? Pe a man ya komoto anga a model ya? Mi anga en á be e go bai beele. Dus a o bewonder, a ná o taki, a o taki boi, frow, weri krosi, kon u go bai brede. U rei go, u go bai a beele moi, san yu be o diingi, frow? Dan a e fende en so raar, dan a sani e switi gi en taki, sowtu winta wai a man ya, san na a style ya? Winsi kande yu frow no lobi nyan strati nyan, yu abi frow san uitsluitend oso nyan, a nái nyan strati nyan. Yu mag kai en taki frow, kon sidon ini a wagi. Kon sidon ini a wagi, kon u gi wan tori. Weri wan blusi yere. Te a frow kon sidon ini a wagi, u o rei bai wan patat gi den pikin even. Dan a frow denki taki, o fa anga a man ya? Dan ai kon u rei go bai wan patat gi den pikin. A den pikin pikin sani de, dan ai switi gi a uman. Yu sabi omeni man anga en frow e libi ya, sensi di den de a osu a omen ten, anga en man noiti no go a wenkri samen. Un durf. Luku, wantu dei ini a live dya den e teri. Taki boi, dan na dati be e kon teki mi pas. A dati be e kon teki mi pas. Ya, winsi a frow taki a di yu waka gi en, ne yu wani boi gi en, a ná abi a bewijs, solanga a bewijs no de. Soms a abi a dei Di yu mag taigi a frow taki teki den pikin meki den kon sidon ini a wagi, un rei go bai wan pizza, un rei go bai wan switi sani. Un rei go bai wan switi sani, un rei kon a oso, dan un kon nyan a oso. Den frow abi waardering fanowdu ye. Omdat fa a genoeg te yu anga a frow libi kaba, dan yu e fii taki na yu frow, dan yu nái span moo. No, yu mus span. Yu mus span, yu verplicht fu span. A omen man de ya, a teli ai teli moni gi en frow, ma a nái kon anga a frow go bai wan yapon, of tyai a frow go bai wantu moimoi. Yu sabi o switi a frow e fii efu yu lai a wagi taki kon un go bai sani, dati o go, dan a si taki na wan shop pe den e seli lingerie anga BH yu tyai en go. Yu sabi o switi a de. Dati o go, dan a si taki dan yu taigi en, teki wantu sexy directoire dape no. Teki BH yere, teki moimoi wan. Yu sabi o switi a de te a frow e opo a lingerie ini a wenki taki is deze mooi. Yu sabi o switi dan yu e piki en taki a ya moi yere. Disi sexy, of disi o lekker. Yu sabi o switi a de te a frow go bai koosi, te ai pasi en koosi a ini a kleedkamer, dan yu e luku, dan yu e yeepi en keli luku efu a moi. Yu sabi o switi a sma e firi. Soms a te yu gi yu frow omen tenti moni, dati a go bai, dan ai si wan man anga en frow e bai, dan ai si fa a man e luku, yeepi a frow luku, dan a frow e denki taki, kon fa den e libi switi. Waarvan den nái libi gaan switi so, ma toku a den pikipiki wan den e compenseer. Te yu o du so, a no taki a frow no o waka. Te yu o du so, a no taki a frow no o du en kwai. Want libisma abi en bun sei anga en takru sei. Ma belangrijk, yu mus du a sei fu yu, meki a no de taki a fowtu e kmoto na yu. Yu sabi o switi a de fu maandag te anga zondag, dan a ini weekend, dan yu teki wan dei, san a hii dei na ape na yu anga frowtye de a ini kamba, winsi a na seks, ma kon un de a ini kamba, didon gi toli, didon dan un bigin gi owru toli. Yu sabi o switi a de soms un kan gi toli aba di un ben bigin a relasi. Yu sabi o switi a de soms te yu e teki kiki na a frow tapu taki, ei, di mi ben kon miti yu so wan dei. Ei, san na a sani san yu ben wei de, ma yu abi bepaalde man na a ten fu gi den toli de anga a uman moo seefi. A de fanowdu soms, winsi a ná gaan moni e du sani. Soms a fasi fa a lobi e de a ini a relasi fi yu, kon un e fii enke un gudu. Mi kan taigi yu taki lobi e meke yu fii enke yu gudu. Ma yu si te a lobi á de, ala den pina yu e si, ala den pina yu e merk op. Te a lobi de a ini a osu, winsi a wan rijst sardine un nyan, yu fii enseefi taki un nyan wan rijst sardine. Dan mi o daai baka, mi o kengi a onderwerp even. Un si den man di e go libi anga frow, dan den frow e abi gaangaan pikin. Mi á o koli u, u proberi fu libi bun anga den pikin fu a frow. Yu abi bepaalde man abi takuu manii zodanig taki a e libi anga a frow, ma a nái waardeer den pikin fu a frow. Yu abi man di e libi anga frow, dan kande den pikin mu fii taki eeye, mi mma abi wan man. Yu á mu gi den pikin a gevoel enke den mma a wan leba a teke tyai kon na den tapu. Fa yu kan e libi anga wan uman, dan kande a abi en pikin, dan yu nái taki anga den pikin. Of kande yu anga den pikin abi feyanti, a nái klop. Dan kande a omen gaan bunbun sama yu e pee gi taa sama, ma a ini a osu di yu e libi, yu á de neks zwaar. Efu a den gaan meisje fu a man, yu á e taki anga den meisje fu a man. Yu anga den no man abi wan bun gesprek. Efu a sani di yu bai tyai kon, yu e fii enke den sani di yu bai kon, a yu anga a frow wawan nyan, den pikin fu a frow á mag nyan uit den. Sortu gevoel yu e gi a frow de? Yu abi son man abi takuu giili. Yu abi man di giili. Efu a wan sofi yu bai poti a ini kasi, den pikin á mag teke pikinso a ini. A sani di den e kai pinda, baya, den lobi kwali fu pinda a ini osu. Grootste deel osu den e kwali fu pinda. Suma nyan a pinda? Suma diki a pinda so? Hii dei, man, a uman di e libi anga en, na den pikin, na hii dei yu e kwali anga a frow fu pinda, dan kande so tof, yu sabi bunbun taki a frow no e nyan pinda. A frow no e nyan pinda, dus yu sabi taki kande a den pikin o nyan a pinda. Toch yu e aksi a frow, dan suma nyan a pinda? A bun ye, pinda. Den man dya, den wi e kai baa pinda. A wan sma e fuku a sambei anga a boter. Suma nyan a pinda anga a boter? Dan te yu de a sitaati, dan na gaan bigi ede yu e pee, gaan bigi teman. Ma yu e holi pikin na ati fu pinda anga boto. Yu e holi stiefkind na ati. Fa a december ya, yu kwali puu kaa fu kerstbrood ede. A nái klop, a no kan. Enke fa mi e gi enke toli ya, wi e si enke span toli, ma omen sama abi problema anga den sani de. Soms a man e de anga yu, e si taki a man bun te, a man lief, ma a gi yu wan lief. A lief tegen den pikin fi yu. A de frei anga den pikin fi yu. A e du enke a e buuse den pikin fi yu. Te a kon a osu, te a de a osu, den pikin fi yu frei, te a kon a osu, ala den pikin fi yu beperk. A no kan, a no kan, a no kan. A na dati na a lifestyle. Ne en de te yu á kap, den taki te yu lobi a okro, yu mus lobi a siri. Efu yu no lobi a siri, no pina hori a okro. Èn dan fa a gedoe gi en, yu e kande yu e si wan man tapu a strati ya, fa fu yu stiefvader, suma, mi na stiefvader. Mi na stiefvader. Èn den pikin na un lespeki, dan yu o gwe fii taki den pikin e fii na a maniri. Ma fa yu e go om anga den pikin, fa yu e taki anga den? Ya, wi e taki en so switi, taki efu a man ben kon a o gwe. Ma soms openlijk yu e si taki a man, kande a abi moni. Yu e si taki a man e solugu yu. Ma den pikin fi yu, a no wani a ini a systeem. Ma te yu wani so, dan a fosi a uman ben meke pikin, yu ben go de anga en toch. A na a uman schuld meke wi á ben miti op tijd toch. Yu denki a frow, soms a frow o gwe taki anga den pikin taki baala, wi á teke en, yu seefi sabi a man ya. Ma a ati e buulu, ma a no man taki. Fa yu á o taki na gaan kwali. Fa yu á o taki. Ai, da efu na dati, da meki un libi a sani. A ten di a fende yu teke tyari san yu en kaba toch, da a de sowtu rommel de. Èn a sani ya mi e taigi yu kon un sabi, meestal a den moo moniman, a dya den moo sluitman ye. Den moo moniman, a dya den moo giiliman ye. Den moo moniman, a dya den man dya moo economie basis. Son sama yu e si e poolo ya, a de anga moniman, a de anga moniman, da kande sisa e kon fali yu lastig. Tante e kon fali yu lastig taki yu de anga moniman. A á sabi taki yu e dede. A no sabi taki yu e dede. Te yu de anga a moniman, mati, hee, sani dya lawlaw sani gi yu, yu de anga yu man di abi moni. Den man san abi moni e moo economie. A den sma di ná a moni, a den e libi moo frei. Yu e wani libi frei toch. Ma te yu kon abi kaa, da yu e bereken, o, mi no mu lasi en moro, da den economie wreed. Te anga a laste 5 cent seefi a man e teli. Dus a sani de a wan sani san un mus sabi, èn a wan sani san yu no abi fu go focus tapu en. Te yu si wan uman anga en moni, ma e koti en skin, den de a ini den, a ini a gaandi wagi den e de, ma osu a libi no e go. Osu a libi nái switi. Osu a hii dei den e kwali. A man bai so, a no wani bai en. A man na soso e reikeni a e fatu. Den man e teke enke wan sport, a reikeni e fatu, ma yu nái libi. Yu e geniet. Te anga lasi a dede yu o dede gwe fika a moni de, ma no wan sma nái toon siton ya. Den moniman, te a o gi yu moni anga calculator wi e bereken o. Yu denki a kownu a moni e kon a yu ana? Anga calculator wi e bereken fosi yu feni a moni. Daarom te a moniman kon de anga yu a ini a bigin, da a e bigin e taigi, a e bigin e aksi taki san yu e du. Te yu a o bigin e koti odo gi mi, mi lobi sma san lobi hosel yere. Mi lobi meid san lobi suku moni yere. A taigi, a e taigi yu kaba taki a ná o fende en fu gi ala yu, yu mu suku fi yu. Du fi yu, a du fi en. O, dus di a man ben taigi yu taki a lobi man san e suku moni, yu no ben ferstan ete. Yu no ben begrijp ete taki yu mus suku yu eigi moni. Yu o ferstan dadelijk. Te a moni no e kon a yu anu, dan yu o begrijp. Te anga lasi, te a uman de anga a moni, ma te wan pisi yu a lasi, te wan. Mi denki a ben abi moni. A ná abi moni enke fa den e taki o. Want a man e bigin e kibi moni, plus a man e bigin e kee wan lo nowtu gi yu. A relasi fi yu san yu de, dan yu e feti fu naki en panya. Want wan tra sma e law yu nanga switi wortu nanga moi taki, dan yu e gwe ini. San yu abi, yu sabi. San yu o go teki, yu no sabi ete. A omen man seefi tu, soms yu e wani wan taa man frow, dan yu e poolo taki mi o teki a meid fu a man. Ma yu no sabi taki na soso problem yu o teki, want yu no sabi taki a man san abi a meid dati na weerstan a abi fu teki den problem. Ma a no switi a e switi. Èn dan yu e feti fu teki en, yu e feti fu teki en, ma na tanga wan mun anga tu mun anga dri mun nomo yu o drai lontu anga a sma, dan yu o libi en, yu o go pori a libi fu den sma. Yu o go poli a libi fu den pikin. Omdat di yu o teki a frow kaba, dan di yu o si en mani, dan yu o si taki no yon. Mi á be si taki a so a frow ya mani de, ei, no bel mi moro yere. Ma intussen tijd yu pori anga a man san be man verdraag den sani dati. A uman anga uman, yu de a e kosi en man. A man e libi anga en, a e kaw e guli. Yu dati ná e aksepteri uman kosi. Di yu o daai lontu te wan pisi di wi o gwenti kaba, di a o bigin e kosi, san yu denki pasa? Kon u fika a sani yere. Want mi á de anga den model de. Yu towe en, ma yu be garanderi en taki den na pikin tori, yu o luku en anga den pikin. A so meke den e taki du fu a sama sani ná wani en. Suku fi yu. Omdat di yu o go teke du fu a sama, dan yu no o man go om anga en, na dape a problem o bigin. A so seefi a de na a man. Yu e feti fu teki a man fu a taawan. Yu e feti fu teki a man fu a taawan. Fa a de anga en omen ten de, ná pikin waka ai waka gi en, ná pikin mesadi, ná pikin disi, ná pikin sani ai du anga a uman. Toch yu e meke moiti fu teki en, da te yu teki en kaba te a fika gi yu, da yu no man go om anga a man bika yu nái verdraag den sani de. Dati wani taki a zomaar yu go lul. Want yu ná abi a capaciteit fu a man de. Wan man di lobi waka libi, yu denki a krap, yu abi a kooboo fu de anga en. Da di a man kon waka anga yu, da a man o switi gi yu te, da yu wani en fi yuseefi. Da yu o bigin e du sani fu poli anga en frow. En frow e verdraag den sani, omdat a frow dati na a frow dati meki gi a man dati. Ma yu na kownu yu si a libi ini anga yu ain, yu si taki den sma e libi switi, yu wani a frow, ma yu ná abi a capaciteit, yu ná abi a boo. A omen uman e kee, a man ya mi o towe en. Ma jaar in jaar uit ai towe en, ma den e libi namo. A so ai kosi en man kaba, a so anga en man e kwali kaba, den e libi namo. Ma yu e go a mindii, yu na uman, yu ná abi boo fu kwali. Yu ná abi, yu no man di a man de tapu baka no go teke. Fika en gi a sama di de enke en tapu baka. Ala wan man ya abi wan uman di na a uman de na en tapu baka. No go suku fu puu a tapu baka fu a man na en. Na a frow de Gadu meke fu verdraag ala sani fu a man de. No go suku deesi fu go poli a sani de. Yu o meke a man de fika a ganda bika a ná o fende uman moo di a uman di o towe en. A omen man be e pee meid, ma ya di a tuutuu frow fi en towe en toch. No wan fu den meid wi e si moo. Omen man e pee stare ya, e osi frow gwe libi a fadon enke dagu. A omen man be e pee moi man, moi body man ya. Di en tuutuu frow fika ya, mangi te a fika soso ede. Meki mi si den harten, want dan efu mi no e si den harten, dan bijna dan weri mi ede. Mi no e firi, mi no e firi, mi no e firi a Femil! Femil! Teki wan henki gi mi ini a boksu. Meki mi dringi wan sani go a ede. Meki mi si den hart, meki mi si den hart, meki mi si den hart. Solanga wan hege kon miti mi. A so kaba den taki te yu sende sama a sani da a yu futu e boo, ma yu ati nái koo. Felanti, German, fa yu du? Wan taa sani mi o taigi yu, te yu libi anga wan man ofu yu libi anga wan uman, na paspas un de ini a relasi, no bigin teki ala yu ini bere da yu ferteri a sma. Yu no sabi efu un o libi. Kande yu de rili anga a sma, ma kande a sma na kownu a o hori yu voor de gek. Da yu bigin e teki a sisa fu mi de a motyo, a baala fu mi de a e fufuu, mi mma abi takuu mani, a umu fu mi de ben bai sani toch. Omen sani yu e bigin e taigi a partner san yu feni net wan wiki, yu anga a sma no de doro wan mun. A sabi ala a heri baka go fu a famiri fi yu. Fa yu a towe, yu go a ini wan taa relasi, dati sabi te anga ala sma sabi yu uit het hoofd. A soso fowtu di un e meke, den sani di á bun. Te yu o fertrow wan sma, na te yu anga en libi te un si taki un toon wan sma. A libi di un e libi ya, winsi un o paati, na sama o poli en. Meki a sma srefi leri sabi yu, ma no bigin taigi a sma suma na yu. Un e meke fowtu anga den sani de fu un nái wani gi a sama a kansi fu a sama leli sabi. Efu a sma abi interesse ini yu, a o meki moiti fu leri sabi. Ma yu e bigin, yu e dwengi a sma fu mi sabi yu anga taanga. Oi, solanga un e tyari wan henki gi mi. Ei! Yu e fusutan mi? Un e fii mi ete, efu un e fii mi, meke mi si a motion. Mi á e si a motion enke un e fii mi, mi o bedank. Want den sma e wakti mi a TikTok, a now mi mus go a TikTok, mi o bedank efu un no e reageer leki un e fii mi, mi o bedank, mi o groet. San ede yu no teki tu gelijk? Teki ete wan gi mi now. Dan yu kan teki wan. A wan gaan bigi fowtu. Na wan ekte bigi fowtu un e meki. Èn den fowtu de na fowtu fu meke. Meke wan sama leli sabi yu efu a abi interesse a ini yu. Yu no bigin e du leki wan pokai. Ná bigin e du enke papakai e bigin e pak, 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 e taki taki wan lo sani. Te a man wani na yu kba, da te yu de si e taki, da a man, seriusu. Mi e taigi, a ten da yu bereken, oké. Na dape yu o ferteri te, da a man feni reden now fu baka da o kba na yu. Fa a taigi taki boi, a no fu wan fasi yere, ma no man sete yere. Te yu bigin wan relasi, no lei ini a relasi, taki a tuu. Dati wel. Yu no mus go teki ala yu sani ferteri, ma yu mus taki a tru. Efu a man aksi yu wan sani, no lei. Omdat vroeg of laat a man o kon erachter taki yu e lei. Yu leki frow tu. Yu leki man. A frow aksi yu wan sani, no lei. Efu yu nanga wan frow o seti wan libi, ma yu sabi tak' yu ben e nai en negiye. Bigin taigi a sma van tevoren tak' boi, mi nanga yu negiye ben drai lontu yere. Un no ben libi, ma un ben hori en wan neti knapu. Dati a sma meki a keus, dan winsi san a sma wani taki, na robis a e kon. A sma no e broko en ede omdat san, a sma sabi yu ben taki a tru. Omdat afkeer na wan gaan moeilijk sani. Soms na a sama e wani kisi afkeer. Ma te yu kon erachter fu ala den lei, daarom meke soms mi, sma abi problema nanga mi. Yu si san na a problem san den abi nanga mi? Den e feni tak' mi e si ala sani gewoon en normaal. Ma a no si mi e si en gewoon. Na eerlijk mi e puubei fu de. Omdat te yu aksi mi a sani, mi o taigi yu en leki fa a de. Èn dan te yu o taigi a sma a sani leki fa a de, dan a e firi leki yu no e span. A sama ya no e span, a e si ala sani gewoon. Soms mi frow e taigi mi tu taki yu e si ala sani gewoon. Yu e span. Yu e feele fu taigi mi. Waarvan na eerlijk yu wani de. Ei, taki na wan tof sani. Te yu o taki, yu mus sabi san yu o taki. Taki na wan tof sani, yu mus sabi san yu o taki te yu o taki. Daarom te yu no man taki, yu no e taki. Te yu no man taki, yu teki instructie. Yu sabi omeni sma e bel mi soms taki: Sniper, mi wani aksi yu wan sani. Mijn partner heeft me zo dit gevraagd. Mijn partner heeft zo gezegd. Wat denk je ervan? Mi e taki: boi, man nanga frow sani a probleem sani. Mi o taigi yu taki na so yu mus piki, ma onder één voorwaarde, yu no mus kari mi nen. Baka de, hey, je bent een schat. Hey, di mi taki so na werkelijk, na so a reageer. Hè? Wat is je rekeningnummer? Ik maak wat voor je over. A so mi e feni en piki finifini nyan. Dan maak ik het ook duidelijk gi den sma san yu taki, yu de, yu e lasi te kon taki rommel na Facebook, den wan san e bron. Mi e taigi unu meki unu sabi tak' mi e feni mi pikin nyan, te langa overmaak e meki, te langa den e bel mi, wi e rei teki wan sani, te langa den e rei kon srefi kon na mi adres fu tyari wan sani gi mi. Mi e feni mi champagne, mi feni wan pikin envelop. A no fu booko Dyuka sama ye, ma moo gaanse a den nengee ye. A ini di mi e go live ya, nengee e waarderi mi moo Dyuka, sorry taki mi mus taki en so. Omdat nengee e teki sani fu bigi, den e si a waarderi en soms fu wan sani, daarom te den gun yu, den gun yu. Un mus taki a tuu, un mus taki enke fa a sani de. Di mi bigin go live ya fu fende cadeau anga fende moni anga fende sani, moo gaanse na nengee, foto nengee. Bika ala wan nengee, ma foto nengee, foto sama. Baya mi geniet. Soms seefi mi be e feele. Taki boi, fa a sama ya e gi mi sani so? Sama ya wisi mi o. Yu e fusutan? Ma baka dati mi kon gwenti en. A di na sani ya fu wanten, da den ten ya, da a lolo so moo enke wanten pasa de. Ma wanten pasa de na wan baka trawan, na ala dei. Verschillende sma constant. Den nái gun, nái den e suku fu booko ya, si wan be kon de a e sikiifi lolo taki ya no. Luku leki fa a sma skrifi, ne den be kon a wan feisi a VIP. Den ben poti sani a bangi gi omeni pokolo. Ma now mi e denki pe mi ben go, mi ben go wan feest werkelijk, den ben poti tafra. Den sma denki mi no o kon moro, den sma denki mi bo stel den teleur. A no Efraim, niet eens, niet eens a Efraim. Dan a sma taigi mi taki boi, ala den tafra bezet, jong. O, ai, a weti boiti werkelijk. Na wan orsi. Dati na wan orsi, na wan swagri fu mi bij. Dan mi no bo go moro, ma soso fa mi no wani stel en teleur. Want mi ben bel en fu bedank, mi no bereik en. Fu bedank en, en bereik en, eenmaal mi no bereik a sma disi. Dan toch mi abi vrij go. Di mi go a taki mi sabi taki bijna yu no bo kon moro, mi sabi. Ala den tafra bezet, a tafra fu yu srefi mi gi wan tra sma. Ma efu a mi o poti wan sturu, dan mi kan poti den dringi na en tapu, mi taki ya. Omdat mi na 0% bigi fasi. Mi na hei, mi ben a dingi, a dingi a mu dingi, a ini bia a mu go, winsi a wani de a wan gowtu tafa. A tafa a de, den no gi en fi iseefi. Te yu e waka gwe a leti dape a tafra e tan. Yu e fusutan? Ai, inderdaad, a weti boiti. Dus dati wani taki a sma san kon skrifi a lolo taki dati, na wan sma san sabi mi bun. En meestal te wan sma e broko yu, of te wan sma o saka yu, na wan sma san sabi yu. Na sama di sabi yu, a koosube sama fi yu, a de e booko yu. Wan sma di no sabi yu, zeer weinig. A lijn fu den split a tapu, daarom a ero no e kon moro. A tru yere. A sani di tapu ya, omen sama ai fooseli, ala u taawan ya ai fooseli. Miseefi na pikinso paiman mi abi. A tapu fu a sani ya ná fu dreigi no wan sama, na ala u e fii en. Ala u e fii en gi a sistemi ya tapu. A mu opo ye, u suku wan fasi fu opo en, bika miseefi tu mi wani de frei. Wan koli useefi, na ala u e nyan fu a sani. Fa yu e de tapu ya, yu e denki den sama di tapu en ná e nyan fi en. U e teke keke daai lontu, ma a sani di tapu ya moeilijk gi u ye. Kon fu a december ya, omen fu u á poi tyela. Ka a sani nái go. Kon de ya e pee bali, ye, speta tapu, speta tapu. Ala u ya sabi taki u e tyelo anga speta. Ala u sabi taki u e nyan fu speta. Na a speta model na yu, ala sama e fende wan pikin baka finga fi en. Winsi yu á sabi, a sabi yu á sabi. Paiman, a leisi fu mi a so a langa, a sani ya di tapu en, ne en meke a langa so. Dan mi kon de ya e lafu speta, mi á e lafu speta ye. Den appartement seefi, di den be e kon e yuu, omen appartement á poi yuu moo. Fu a december ya, omen fu den pikin meisje ya be o de a den appartement e koti skin e snap. Dati seefi á poi fende plaats. Den yuu ya i sabi omen man be o chat mi taki o fa gi. Ai, mi o fingi wan sani gi yu, mi star. No, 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 a man á poi fingi wan sani gi mi. Mi opo ana fanga fu te mi weli, a so winta mi e fanga. Den dansi seefi e leigi. A tu ala sani buuya. Hii soni buuya. A systeem, wan taa systeem mu kon. U á mu koli useefi, na ala u e libi fu a sani ye. U á du enke wan krupu sama namo e libi fu a sani, ala u e libi fu a systeem. Efu a systeem blokee, u suku wan fasi fa a systeem mu seeka baka. Tala, mi kan teki mi fini kiki even. Ma a tuutuu na a tuutuu. Kande mi e taki krapek te mi e taki wan sani, ma a tuu na a tuu. Den man di e bow baka, den ná e fende gaan moni kaba te Fortnite. A pikin moni de, o te u á e daai ye, a sani nái go. U á poi kon meke enke a e go, a nái go ye. Wan sama nyan ai go gi Gadu gaantangi, ma a sani nái go.